Англія, Францыя, Нідерланды, Польша, Беларусь, Расія. У 19 раз у горадзе над Бугам сустракаюць гасцей Брэст Байкфеста. А гэта каля 10 тысяч матацыклістаў з больш чым 20 краін свету. Удзельнікі фестывалю імкнуцца стварыць шумнае свята не толькі для сябе. Падчас параду галоўныя вуліцы Брэста напаўняюцца ровам матораў. І гараджане спагадліва вітаюць байкераў. У гэтым годзе таймінг руху мотакалоны расцягнуўся амаль што на гадзіну. Калі адна частка калоны толькі уязджала ў горад, другая ўжо праехала па галоўных вуліцах і прыпаркавалася на пляцоўцы каля лядовага палаца. Я раньше ездил на мотоцикле из Ливана, сейчас я живу здесь. Ну, тоже на мотоцикле катаюсь. Вот это моя жена Брестская, мы живем в Бресте. Я. Вот. Приехали в Брест в среду, теперь катаемся везде и очень довольны. У вас всегда очень хорошо, тепло, народ очень хороший, дружелюбный. Маршрут ад дома да Брэста у многіх байкераў складае не одну сотню, а нават тысячу кіламетраў. Брест сам по себе прекрасный город, и не упускаем возможность посетить как город, крепость, так и прокатиться с братьями в большой колонне. Матацыкл як адлюстраванне светапогляду яго гаспадара. На пляцоўцы можна сустрэць не толькі класічныя Ямахі, Голдвінгі, БМВ, Харлеі. Ёсць і сапраўдныя творы тэхнікі і дызайну. Мотоцикл далеко не первый, и здесь, если видно, что покрашен эксклюзивной краской, специально для меня приготовленный. То есть, ну, вкладывается всегда душа в мотоцикл, в моем случае. На сваёй мове распавядае і амуніцыя мотааматараў. Значки обозначают, в принципе, те фестивали или мероприятия, на которых я был. Вот эти значки, я ветеран пожарной охраны, пожарный спасатель, я их в свое время заработал. Многія прыязджаюць на фестываль вялікімі групамі, а брастаўчанка Рената часта ездзіць па гораду разам са сваім лабрадорам Дейзі у якасці сродкаў перамяшчэння, сабраны мужам і свёкрам Урал. Специально собаку мы не обучали к тому, что, ну, к общению с такой техникой. Получилось это чисто случайно. В нашей семье появилась Дейзи, в нашей семье появился этот мотоцикл. Как только первый раз мы его завели, Дейзи изъявила желание прокатиться самостоятельно. Байк-фестываль працягнула канцэртная праграма ў аздараўленчым лагеры «Арляня». Наступны юбілейны байк-слёт арганізатары плануюць зрабіць больш маштабным і з сюрпрызамі. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».